Jadi begini suasana Pelabuhan Lembar ini sekitar pukul setengah 4, jam 3.30 waktu Indonesia Tengah. Ada sih antrian kendaraan berat tapi kayaknya nih nggak bakal masuk. Nah sementara ini terjadwal KMP Portlink 2. Ini penampakan KMP Portlink 2 milik dari ASDP. Di sebelahnya ada Portlink 7. Ini sudah tidak beroperasi atau tidak terjadwal. Sementara muatannya belum ada yang masuk, tapi ini jadwalnya Portlink 2 ya. Seperti biasa kenyamanan ASDP dengan kursi-kursinya. Ini dia penampakan ruang penumpang Portlink 2. Ini adalah ruang lesehan. Ciri khas dari kapal-kapal milik SDP, kenyamanan buat penumpang ya. Tentunya semuanya gratis. Di dek paling atas ini ada musola dan tentunya sebagai master station. Terus itu ada ruang anak buah kapal atau ruang ABK. Jadi untuk ruang penumpangnya hanya satu ya, satu dek. Proses masuk kendaraan ke Portlink 2. Meriah sekali mobil-mobil box ini dengan lampu-lampu hias, dan di belakangnya ada truk-truk. Pukul 5 waktu Indonesia Tengah dengan muatan penuh sampai pintu rambut depan penuh, berarti kita meninggalkan Pelabuhan Lembar Lombok Barat dengan KMP Portlink 2. Ini sebelahnya ada Portlink 7 yang sedang anchor. Lalu di sebelahnya lagi di dermaga 2 ada Sindu Dwi Tama. Jadwal pagi, mengisi jadwal pagi. Lalu
Perlu diketahui teman-teman, untuk tiket penyeberangan di Lembar ini Padang Bay sebesar Rp57.000 untuk pejalan kaki. Ya. Ya. Terima kasih. Sama-sama, Pak. Sama-sama, Pak. Ya. Sama-sama, Pak. Sebentar lagi kita akan memasuki pelabuhan Padang Bay. Itu terlihat yang baru keluar, ada kapal LCT yang menuju Nusa Penida. LCT Bima Giri Nusa ke Nusa Penida. Isinya Pertamina semua itu. Isinya 70-80% Pertamina.